Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór de number one, all Rohingya scholar or tamam member ún bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggún bála rakkók. Aijja 2 tarík September 2025. 4 minit 14 sekend kilip yiánor juab sual goríbolla hár uggwá Rohingyattu hók bone kiyólla. Zibár namor uore hotá hoór, ze hoór íba edún thíkka manúic noó de yián buzá zar uwa. Zendilla speed-or sáte hotá hoór, manúic íbaye zibáye hotá hoóra, íba honó Háfez Umaror biodata zane de noó. Íbare hoóiye de yián borabor buzí farir, Rohingya koumottú ehón fitna goríbolla thaim noó. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbare muzammot goríyore golot solot óile yó inore mithá feli. Amir sáb accíl de thaimor mazé zendilla rul kaida kanun accíl, íbar mazé tákiyore ham gorí zoón sa, amiror etaat gorón sa. Amir sáb dóra fori 3 din baade kessú zimmadarire gosíyore Amir sábe diyé fán gorí dóra foriyore 3 din noóiyo, commander in chief hoiyore nizor zubane hoiyé de hotáre edit goríyore tará neelai diyé koumor bazarot. Koume juab sual nógoré, leká golot óiye de falla, iíne insaf de nofalla buijjíl. Lekin ehón 6 mac guzoronor baade beggín tobdil ói giyé goi, tobdil gorí felir. Háfez Umar zibá hoór íba endilla uggwá cóksiyot, bicí uggwá layek Rohingyalla. Amir sáfor bái, ze Amir sáfe niki Rohingya koumore gulami zindigittú azadi zindigi guzaribálla azadi hondilla gorí lode yián cíkaiyé, aijja íbar uore golot solot hoói aibólla fuain cúain hodún neelai diyé rastata. Ó neelai diyó de manúic, Allaye tuáñrare háseb goríbou. Tuáñrar mehénnot Arkanor zobinot gorór honó ocubida nái, tuáñrattú aró kabel kabel komandar ókkol Arkanor zobinot mehénnot gorér, taráte nam notuar. Tuáñra ká tonzimor girós kuwalaibólla ar zonor bodnami goríyore kilip neelai dór. Amir sáfor bái ibá uba ze Amir sáfe niki zaga bozaga hoói raikké, ibá añár bái endilla maar mora muk nosaáiyoré e ham yíanor mazé goríyoré, ham yíanor mazé añár fúañti mocuwara goríyoré ham yían hondilla sistem loi goríbou de iínoré mocuwara de de uggúa Háfez sáb. Tóile aziya íbar fit boón mani Amir sáfor fit boá fán uwá. Hotá yíanoré amól gorí buzí luwa foribóu. Ziíne gorór, ó ziíne hotá hoór, tui zibáye hotá hoilé 4 minit 14 sekend, tui ho thiañ diyíli fonná foribólla íbare? Íba honná sinós né? Íba har bái sinós? Eétaram nái turáttu? Zimmadarir fet baijjé de turáttu, turá ar zonor namor uore hoór, zimmadarir fet baijjé de turáttu yíanor sobut kessú ne kessú añáráttu asé, uá koumoré yían nodeháidde. Énkiya gorór, gal añárár gín kúla boór kiya? Kúla nobaiyó, Allar waste. 4 minit 14 sekend, 2 din age ne hoóttiya, Moloi Cíab uggúaya hoói ailó. Háfez sáfe zimmadarilla eénen gorér. Zimmadari loito saádde edde, zimmadari dibou de edde íba honnúa? Dibou de íba di faribóu de íte honéilla manúic asé? Zimmadari di faribóu de manúic íba ehón ziyólot. Toi tuáñra hodin gaa fáça hotá hoóddiya, báic uól. Tuáñra ki ARSA tonzim íbar kinnó néki? Ziíne dui ek pis maincé gorór, ARSA tonzimot tákiyoré gorór. Ín ARSAr rul endilla noó. Amir sáfe nize baze hoói giyé de, tonzim íbar añár háillaga noó. Fura koumor, Rohingya koumor tonzim. Toi tuáñrar tonzimor nam gorí honókkan evidence sára hotá ókkol hoódde báic uól, bála noó, bála noói. Midilingor tal gólai di hoibá, miuzikor tal gólai di hoibá, Arkanoré ehón loi de fán gorí hoibá, beggún zana asé uá. Koumor muúntu hoibólla nosomór. Lekin hár ek ezzonor meénnot social mediat awaz dedde ítar wasúa. Tuáñra ezzonor noó, tuáñra duizonor noó. Ibá Háfez sáb hubá? ARSAr nam yián Arakan Rohingya Salvation Army hoiyóre nam ziyán niki loi farirá, yián íbaye diyé dé nam uá. Íbaye dil dé nam uá. Nam yiánoré use goródde tuáñra, eddúr ódde córom nai dé tuáñrattú, aziya gal kúla foredde yián noó, iín añára beggún zani. Añára social mediar mazé matir mani, añára hóbor nozaní éilla noó, añára hár ekkán hóbor rakí. Ruáingga koumor bazaror mazé ki soler, ki nosoler, iín fúnibolla dé, mocuwara dibolla añára así dé. Añárattú hotá iín hoibólla ejazot asé, diya asé añáráre ejazot. Noiya government banodde na Arkanot. Énkiya gorór. Ziín Amir sáfe rul kaida kanun banai diyé, iínor uore follow goró na. Amir sáfor etaat nomanodde manúic, noiya gorí etaat gorá bodde, tuñí honnúa re? Eé? Aññí bái uggúa ainné dé bái íbaye nobuzí anók, buzí anók, bái íbaré hoóidde noó, ze awaz diyé ítar edde, ziíne huá bái íinoré homoddúa, bála ói zogói. Arakan Rohingya Salvation Army Alekínottú ARSA aiccé dé nam yián hone dil dé zana asé né kiyóttu? Íin añáráttu zana asé uá. Íin hoitó nosair. Fitana goródde né? Náki tonzimor zimmadarir fet baijjé dé tuáñrattú? Nam dóri thíki thíki hoiyúm muúntu zaiyóre, hozone gorór, kiyólla gorór. Honókkan sobut asé, hotá hoódde iínor sobut pec goró. Háfez Umor hoóde, íbar taarif Amir sáfor zubanottú fúnnilam de, íba honó neédor uore nuaiyúa. Aziya íba hoói nofaré dé zagar mazé íbar hodún tuuma lagor. Aib no ní?